worship you. You are here working in this place. I worship you. I worship you. You are here moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here working in this place. I worship you. I worship you. You are Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you. You are here, turning lives around. I worship you. I worship you. You are here, mending every heart. I worship you. I worship you, yeah. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are, yeah. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. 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 Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Yeah. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. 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 Yeah. We worship you, yes, for who you are. We worship, we worship you, Jesus, for who you are, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus, for who you are. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, no. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, no. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are, you are, yeah. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. We believe it, yes. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. That is who you are. That is who you are. You are a strong mountain. Oh, we will run to you, find refuge in you. This is who you are, God. You will never fail. You will never fail. That is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Praise the Lord. Hallelujah. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Hallelujah. Rui vinaka vei kedatou na Kalou na mataka lailai nikua. Emeni. Kerea mo ni duri mada ga vata kei au na siga levu vinaka daidai. Vakarau me daru vakavinavinakataka na Kalou. Emeni. Au sega ni kila na veika iko lako curu mai se bera ni o curu mai na mata ni katuba ya. Dua ga na ka au kila ni Kalou qo, ko Kalou yalodina, Kalou qo, ko Kalou cecere, ko Kalou se bera ni se bau veisau na nona loloma. Emeni. Tukuna vaqo na nona vosa na Same 90, 94. Jisu. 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 Mo ni laveti, mo ni laveti, Jisu. Mo ni laveti, mo ni laveti, Jisu. Mo ni laveti, mo ni laveti, Jisu. Ni Kalou levu, ni Kalou kaukauwa. Hallelujah, Jisu. Oh, au cuva. Io, au cuva. Nomuni Jisu. Au vakamuduo. Au vakamuduo ena nomuni sera. Io, me laveti, me laveti, me laveti na Kalou. Jisu ni tawamudu. Tawamudu, tawamudu na Kalou. Me laveti, me laveti, me laveti na Kalou. Tawamudu, tawamudu, tawamudu na Kalou. Tekiduru. Au tekiduru tu e matamuni, e matamuni, Jisu. Au vakamuduo. Au vakamuduo ena nomuni sera. Au tekiduru. Au tekiduru tu e matamuni, e matamuni, Jisu. Au vakamuduo. Au vakamuduo ena nomuni sera. Hallelujah. Jisu. Keimami vakamuduo vakavinavinaka ena mataka nikua. Keimami sovaraka tiko na yalo i keimami vei kemuni. Keimami kila ko ni sa tiko i ke na Kalou ena mataka nikua. Keimami vakavinavinakataki kemuni. Ni ko ni sa tiko na Kalou, sa tiko na bula, sa tiko na vakacegu, sa tiko na veisereki, sa tiko na ka kece ga, ni ko ni sa tiko na Kalou ena keimami maliwa ena mataka ni siga nidai. Keimami lako mai na Kalou ni keimami kila na iwali taucoko ni vakatataro e tiko vei kemuni. Na icolacola taucoko kei na veika taucoko e vesuki ka bikai kina na bula ena mataka nikua. Keimami sa vakavinavinaka ni keimami kauta mai vei kemuni na Kalou dau ni veisereki, na Kalou ni veivakabulai, na Kalou ko ni na cakacaka mana ena siga edaidai. Keimami na lesu eke na Kalou, keimami na kaya taucoko ni sa vinaka na tamata e lako mai, e sotavi mai vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na soqoni ena mataka nikua. Keimami lako tiko mai na yalo e nanamaki. Keimami sega ni namaka na tamata. Keimami sega ni namaka e dua tale na ka. Keimami lako mai ni keimami namaki kemuni na Kalou. Ni ko ni na toso, o ni na cakacaka, o ni na veisereki, o ni na veivakabulai ena mataka ni siga nidai. Nikua keimami tu saqata na veiyalo taucoko e sega ni vakarokorokotaki na yacamuni ena mataka nikua. Yalo ni tawa vakabauta, na yalo Turaga ni druka, ni soro, na yalo ni dravudravua, na tauvimate. Nikua keimami sa taura na itutu vakaluve ni Kalou ena siga nidai. Keimami vakadaroya, vakacala taucoko na sasaga taucoko ni butobuto ena siga nidai. Na vosa taucoko e tau, na vosa ca, na vosa ni veivakacacani, na yaragi taucoko, na moto taucoko e cokataki. Nikua keimami sa vakadaroya taucoko ena yaca i Jisu ena siga. Nikua keimami sa vakatusa na qaqa, na breakthrough. Ena yaca i Jisu ena mataka ni siga. Keimami sa vakatusa na bula, na sereki nikua, keimami na lesu, keimami na vakadinadinataka ni o kemuni na Kalou ni se bera tiko ga ni veisau. Baleta o kemuni na Kalou e sega vei kemuni na yaloyalo ni veigoleyaki se na yaloyalo ni veivukiyaki. Ko ni sa tudei tu ka sega ni mudu. Vinaka vakalevu na mataka nikua. Ni vosa vei keimami, ni talevi keimami, vakaukauwataki keimami. Keimami sa masu vakalesui nomuni na dokai. Cecere na lagilagi, na vakavinavinaka. Me rokovi, me vosa vinakataki duadua na Kalou na yacamuni. Keimami sa masu tiko ena vakabauta, ena vakavinavinaka. Ena yaca i Jisu na Luvemuni, na neimami Turaga vinaka. Sa yaco me neimami iVakabula dina e duadua ga. Vuki mada vei koya tiko e yasamu ena yakavi ni siga, mataka ni siga edaidai, vakalululu vua, vakavinavinakataka ni rawa ni da mai sota tiko ena vale ni Turaga ena siga nikua. Ni da mai qarava vata tiko na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Ka talei ni da lako mai eda kila ni tiko na Kalou ena vanua eda lako mai kina. Baleta ya na isau taucoko ni noda vakatataro. Da sega ni namaka mai na tamata, se o namaka mai na isoqosoqo lotu, se o namaka mai e dua tale na ka. Eda namaka tiko mai me tarai keda, talevi keda na Kalou ena mataka ni siga. Baleta ya na ka bibi duadua. Praise the Lord. Nikua au taura tiko na gauna oqo meu kidavaki keda taucoko sara tiko ena mataka ni siga edaidai. Mai na zone 1 me yacova na zone 47 kei na isoqosoqo lotu mai Tovata. Ke o sega ni lewena tiko e dua na zone nikua, o iko sa kidavaki tale tiko ga ena mataka ni siga edaidai. Ena lotu oqo ena vosa vakaviti, ni na talevi keda, na vosa vei keda, na vakaukauwataki keda na Turaga na siga nikua, ni sa mai oti. E 11 na vula da sa mai yacova tiko na iotioti ni vula ena yabaki oqo. Da vakavinavinakataka ni rawa ni o cegu tiko, o bula tiko mo yacova tiko mai na siga nikua. Emeni. Kaya vaqo na Turaga na Kalou vei Mosese, o yau sa bula vakataki au. Na Kalou eda qarava, na Kalou sa tiko oti eke ena yakavi ni siga nikua. Koya sega ni dau tiko na nodra soqoni na manumanu, se koya tiko na soqoni ni tamata. E ya na vuna eda lako tiko mai nikua meda mai qarava na Kalou, koya na Kalou e tiko vata kei keda, buli keda ena mataka nikua. Nikua da sa kidavaki taucoko. Dolava tiko na yalomu ena mataka ni siga edaidai, vakabauta ni tiko na ka ena vosa kina vei iko na Turaga ena mataka ni siga nikua. Nikua da vakasosomitaki ira tale ga era sarasara tiko mai ena veiyasai vuravura, ena live telecast na World Harvest Centre e Suva e Viti, ena veiyasai vuravura era vakarogo tiko mai kina. Nikua, keimami sa kidavaki kemuni ena mataka ni siga nikua. Kakua ni off-taka nomu TV, baleta au vakabauta nikua e dua na ka e vakarautaka tiko na Turaga me vosa kina vei iko ena yasa ni vuravura cava o tiko mai kina ena mataka ni siga edaidai. Da vakavinavinakataki ira taucoko ena mataka nikua ni rawa ni da mai dua vata tiko na soqoni ena lotu vakaviti ena mataka ni siga edaidai. Emeni. Da vakasoso tale vua na Turaga ena mataka nikua. Da vakatakila, da vakaraitaka vua na nona sa rui vinaka vakaoti vei keda ena mataka ni siga nikua. Ka taucoko eda duidui lako curuma ena macawa oqo. Da vakavinavinaka ni o bula tiko me yacova mai na Siga Tabu nikua. Macawa mai oqo iko na sega ni kila. Na macawa tale ga mai oqo na veidigidigi, iko sega ni kila o na veidigidigi se sega. Dua na ka eda kila ni Kalou o koya na Alifa kei na Omeka, na Kalou sa taleva oti na noda veisiga ni mataka. That's why we are so bold enough meda declare-taka that God is still God. Emeni. Me so e vakalougatataki keda tiko na Turaga na mataka nikua, sa sureti iratou sara na technical team meda rogoca tiko na ituvatuva ni noda veiqaravi ena macawa mai oqo. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena loma ni macawa oqo. Na siga Moniti eda sa veivakauqeti meda sema vata ena noda lolo vakaisoqosoqo lotu kei na noda masumasu vakamatavuvale ena 6 na kaloko ena yakavi. Tusiti ena 7 na kaloko ena yakavi sa iotioti tiko ni noda sota vakasel se wasewase ena noda veiwase ni koro ena yabaki oqo. Na noda masumasu vata vakaisoqosoqo lotu ena vakayacori tiko ena World Harvest Centre Auditorium ena mataka ni siga Vakarauwai mai na 6 ki na 7 na kaloko. Wase ni koro ena veiqaravi tiko ena siga Vakarauwai mai oqo, wase ni koro naba 11, 12, 13 kei na 14. Oqo e baleta tiko ga na noda vakavakarau ena lotu na Siga Tabu. E gauna vinaka meda mai teivaka kina na noda gauna ena kena vakarautaki na noda vale ni sokalou. Siga Tabu ena macawa mai oqo eda na lotu cokovata tiko kina ena veimama ni 9 ena mataka. Na lotu nodra tabagone ena 5 na kaloko ena yakavi. Siga Tabu ena 25 ni Tiseba ena qaravi tiko kina na noda lotu ni Siga ni Sucu ena 6 na kaloko ena mataka. E vakatokai tiko me sunrise service. Era na vakarautaka tiko kina na itabagone e dua na drama vakamatana ena nona lia tamata mai na noda iVakabula. Me noda vata na kalougata kei na qaqa ena macawa eda sa vakanamata yani kina oqo. Do you desire to grow in your knowledge of God and His Word? The World Harvest Institute, in joint relationship with Oral Roberts University, is now open for those wanting to join the 2023 academic year. Orientation is from the 6th to the 9th of February, and classes commence on the 13th of February. $100 is required as your one-time student registration fee, which will be submitted to Oral Roberts University along with your portfolio. Lessons fee are as such: $350 per unit for local students and $450 per unit for overseas students. Courses commence from the graduate certificate level to the graduate diploma level in theology. For further information, you can visit our website on www.whi.ac.fj or email us on info@whi.ac.fj or call us on 3398901, extension 107. You can also visit our information booth at the foyer. Da vakasosomitaki ira mada na timi ni technical team, na nodra ogaoga tiko, na nodra dau vakarautaka tiko na veiporokaramu me kacivaki tiko na noda lotu ena veisiga tabu. Sa gauna ni noda soli. Kaya mada vei koya dabe toka e yasamu, sa gauna ni nodaru soli. Da kila taucoko tiko oqo na itovo ni vale oqo. Ni da sa dau lako mai sokalou, da lako mai, da mai qarava na Kalou, me da kauta mai e dua na ka, me da mai dodoliga, me da solia ena cakacaka ni Turaga. Baleta ni da lako mai lotu, na ka taucoko e caka vei keda. O iko dabe toka mai qori, sa neimami itavi tiko qo na veiqaravi. Tiko qo ratou na matasere, tiko ratou na qiriqiri, keimami qaravi kemuni tiko. Ia kemuni, dodonu mo ni cakava e dua na ka. Ya na noda itavi ni da lako mai lotu. Au na veiwilika vei keda e dua na tiki ni Vola Tabu ena Vakaibalebale wase 27, tikina e 23, e kaya vaqo: Vakatawa vinaka sara na nomu qele ni sipi kei na bulumakau, baleta ni sa sega na ka tudei, ni sa sega ni tudei na iyau, era sa sega tale ga ni tudei vakadua na veimatanitu. Kaya tiko vaqo, me da vakatawa na noda qele ni sipi, baleta ni sega ni tudei na iyau, e sega tale ga ni tudei na veimatanitu. E vosa tiko qo na iVola Tabu, e vosa tiko vei keda na tamata eda bula tiko ena dua na vuravura e tiko na kena itaukei. Tiko koya e vakatulewa ka cicivaka tiko na vuravura eda bula tiko kina ena mataka ni siga edaidai. Kaya tiko vaqo, vakatawa vinaka na nomu qele ni sipi. Matai, e rawa ni vosa tiko na matavuvale, e rawa ni vosa na nomu vanua ni cakacaka, e rawa ni vosa na isoqosoqo lotu. Kena ikarua, ni sa sega ni tudei na iyau. Eda rawa ni dau vakaiyau o keda ena ka eda mai taukena ena vuravura oqo. Rawa ni noda iyau tiko na noda matavuvale, isoqosoqo lotu, se na ka e tu vei keda, motoka beka, se na vale, se na ilavo. E kaya tiko vaqo na lesoni oqo, ni sa takali yani na ka kece ga sa tubu. Da raica tiko na ka taucoko eda taukena. E sereka tiko na noda veiliutaki na ka ga, na yabaki qo na yabaki ni tubu vata kei na toso. Ia da kila ni kaya tiko na noda lesoni mataka nikua, na lesoni ni noda soli ka, na bibi ni noda kila na ka kece tu qo ena oti. Ena oti mai na cakacaka, ena oti mai na ilavo, ena oti tale ga na bula. Nothing is as permanent as death. Ya na ka dina. Dua na ka meda kila, na inaki ni noda mai lotu, noda mai qarava, noda mai vakabauta na Kalou, baleta e tiko tale e dua tale na bula. Na bula ya koya e tawamudu. Na bula oqo e sega ni tawamudu. Koya e kaya tiko na noda lesoni ena mataka ni siga edaidai. Na cava iko na cakava me o marautaka kina o iko na bula tawamudu ena gauna iko se bula tiko kina ena bula oqo? Vakacava na ka eda taukena? Vakacava na ka iko dau maroroya se o dau vakamareqeta? Keimami masu tiko na noa, dua na ka oqo e kauta mai na ulutaga ni masu, ya na bula ni qaravi matakau. An idol is anything that is in between God and you. Dua ga na ka e tiko i loma ya, ya sa nomu matakau. Nomu raica na Kalou. E so e tawa nona raica na Kalou, baleta ni raica tiko nona vale, nona iyau, nona cakacaka. Koya e kaya tiko na iVola Tabu, ya sara ga sa nomu matakau. Nikua e rawa ni ko raica tiko iko na ilavo e tiko na baqe, na ka e tiko nomu taga, se na ka iko sa mai vakadinadinataka kina, sa dau malumalumu kina na bula ni noda veiwekani o keda vata kei na Kalou. Ia na cava o na solia nikua mo tukuna vua na Turaga, Koya oqo na ka au vakabauti kemuni kina. E bibi kina na vosa ni Turaga, me kaya tiko na Maciu 24:35, ni na takali o lomalagi, kena ibalebale, takali na ilavo, takali na ka kece tu vei keda. Na bula tale ga ena takali. E dua na ka ena sega ni takali. Ya na vosa ni Kalou. Na vosa ni Kalou, na vosa sa vakatawadeitaki. It's already been established in heaven. It never change and it never will. Koya e bibi kina, when I still have this life, meu cakava na ka taucoko ena vakalomavinakataki lomalagi. Baleta o yau noqu lako tiko qo, au sega ni cava ga na ibulubulu mai Nakasi se mai Naikaciwa, se au cava i lomalagi na noqu ilakolako qo. Ia na noqu bula tiko qo, na cava au na solia me vakalomavinakataki lomalagi. Baleta kevaka e dua na ka e vakababa tiko i loma qo, ya sara ga sa nomu matakau toka ena mataka ni siga nidai. Au nuitaka ni na veivuke na Turaga vei keda nikua ni da lako mai na gauna ni soli ka. Solia na ka vinaka. Baleta o sega ni invest tiko na isoqosoqo lotu qo, iko invest tiko ena Kalou iko vakabauta ena mataka ni siga nidai. Au nuitaka ni na veivuke na Turaga vei keda na vica na ka au wasea tiko ya. Baleta na vosa ni Kalou e sega ni veisau. Kaya vaqo o Jisu, Luke 9:23. Dou soli, ena qai soli vei kemudou. Raica na vosa ya e sega ni o kerei. Na vosa ya e command. It is a command from Jesus. Kaya vaqo, give and it shall be given to you. Good measure, pressed down, shaken together. Eda na sega tu ni taqe rawa na vinaka ni ka ena vakalougatataki keda kina na Turaga, ni da tamata dau solisoli, lomasoli, liga dau solisoli ena mataka nikua. Kerea meda cuva sobu mai na masu. Sureti iratou tiko mai na ushers ena mataka nikua, ni ratou veitosoyaki tiko ena vokete ni noda soli. Soli sara ena marautaka, soli ena yalovinaka. Baleta na Turaga, koya sa dabe tiko qo, sa raica tiko na ka iko na biuta ena vokete ni soli ena mataka ni siga nikua. Turaga, vinaka vakalevu na mataka nikua. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na gauna vinaka oqo vei kemuni. Vinaka vakalevu na nodra bula luvemuni era lako tiko mai nikua ni ra vakabauta ni o kemuni na Kalou dau veisausaumi. Ni veivuke na Kalou na nodra bula ena mataka nikua. Ena gauna ni soli ka keimami vakarau lako curuma oqo na Kalou. Vinaka vakalevu ni na veivuke. Na ka taucoko keimami na dodoliga kina na Kalou, ko ni dau sega ni rai ki vica. Ni vakalougatataka na neimami bula taucoko na soqoni ena siga nikua kei na nomuni vosa ko ni na vosa kina vei keimami. Keimami sa masu tiko ena vakabauta, ena vakavinavinaka. Na yaca i Jisu na iVakabula dina duadua ga. Kerea ratou sara matasere, ke rawa ni laga tiko vei keda dua na sere. Lako tiko vei keda na soli, mataka ni siga edaidai. Me vakarokorokotaki. sureti keda ke rawa ni da tucake vata mada ga me wiliki vei keda na vosa ni Kalou. Da na vakalesoni tiko ena Same 27. Au wilika ga e vica na tikina au na vinakata meu veiwasei kina vakalekaleka ena siga levu edaidai. A vu ni noqu rarama ka noqu iVakabula ko Jiova. O cei meu rerevaka? Sa taqomaki au ko Jiova mai na leqa kece ga, au na sega sara ni taqaya. Ni ra valuti au na tamata ca, ka tovolea me ra vakamatei au, era na tarabe ga ka bale. Kevaka sara mada ga e wavoliti au e dua na mataivalu taucoko, au na sega ni rere. Kevaka sara mada ga era ravuti au na meca, au na vakadinata tiko ga na Kalou. Tikina e 4, oqo na kena ivakadewa vou. Na iVola Tabu na noda na iTaukei. Au a kerea vei Jiova e dua ga na ka, meu tiko ga ena vale i Jiova, ka qoroya na nona vinaka, ka meu dau taroga na nona ivakasala mai kea. Tikina 6. Au na qaqa vei ira na noqu meca era wavoliti au, ena domo ni kaila ni marau kei na reki. Kau na vakacabo isoro ki na nona vale ni soro, au na sere voli, kau na vakacaucautaki Jiova. Ni rogoci au Jiova, niu masu yani vei kemuni. Ni yalololoma ka rogoci au. Ena nomuni a kaya, lako mai, ka mai sokalou vei au. Io, na matamuni Jiova, kau sa vakasaqara. Tikina e 10, sa biuti au na tamaqu kei na tinaqu, ia sa maroroi au tiko ga na liga i Jiova. 13, 14. Au na bula dina tiko meu raica na vinaka i Jiova vei ira na nona tamata. Da rogoca tiko na kena wasei tiko ena macawa sa oti na vinaka ni Kalou se na vinaka i Jiova. Ia tukuna tiko oqo, au na bula dina tiko meu raica na vinaka i Jiova vei ira na nona tamata. Tikina e 14, vakadinati Jiova, vakabauta ka kakua ni yalolailai, vakadinati Jiova tiko ga. Au tinia tale na tikina e 4. Kerekere bibi nei Tevita na tui. Au a kerea vei Jiova e dua bulu ga na ka. Ia meu tiko ga ena vale i Jiova, ka qoroya na nona vinaka, ka meu dau taroga na nona ivakasala mai kea. Ke nona da gagadre ya, ya na gagadre vinaka duadua. Na vanua vinaka meda maroroi ka taqomaki ka tiko vakadua kina, ya na vale i Jiova. Na bobo mada ga, sokalou vua na Kalou ena siga edaidai. Meu tiko ga ena nomuni serau. Na gagadre ni yaloqu ko ni kila. Meu tiko ga ena nomuni Ia na neimami gagadre Turaga, ni keimami cabeta na nomuni vale, ia me keimami tiko ga ena loma ni nomuni vale, na vanua e tiko kina na nomuni serau. Vinaka vakalevu sara na Kalou, na mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na vakarautaki ni kava ni tabaqele, rawa ni keimami ciqoma kina na nomuni vosa, kauta mai na bula ki vei keimami. Vinaka vakalevu sara Turaga na gauna vinaka oqo. Vakarokorokotaki tiko na yacamuni, Jisu, neimami Turaga, neimami vu ni bula dina e dua bau ga. Emeni, emeni. Sureti keda ke rawa ni da dabe sobu ena iserau ni Kalou ena mataka vinaka nikua. Na macawa sa oti, ra veiwasei tiko kina na noda veiliutaki, era vunau tiko ena Same 106 na tikina e 1. Na nona kaya tiko vaqo na turaga o Tevita, se na tui o Tevita: Dou ia vei Jiova na vakavinavinaka, ni sa yalovinaka ko koya. Sa vinaka ko koya. E kaya vaqo na iVola Tabu, e sega tale ga ni mudu na nona yalololoma. Wasea toka o koya e tolu na ka e basika mai kina na nona bula e dua. Ia ni lako tiko o koya e vakila tiko na vinaka ni Kalou ena nona bula. Dua, koya na maroroya na savasava ni Kalou. Kena ikarua, o koya na bula vakadodonu. Kena ikatolu, ena bula o koya ena bula ni dauloloma. Ena Same 27 na tikina e 1 kei na tikina e 4. Ni da vakataroga na cava mada e gagadre tu ga kina o Tevita me lako tiko ena nona vale ena veigauna taucoko. Kena ibalebale e dua na ka e sega ni cici tiko o koya vakaveitalia ena vale ni Kalou. E dua na ka e tara na uto ni nona bula, e dua na ka e vaka na makeneta e dreti koya tiko, e kauti koya tiko. E vucesa, se taunaura, se liwa na cagi, se cava ga, e kauti koya tiko, baleta e dua na ka e tiko vei Jiova, e sega ni tiko vei ira na veikalou tale eso. Ko na Kalou oqo na Kalou dina duadua ga. Vakatusa tiko na Kalou, vola tiko o Mosese ena iVakarua na wase 6 na tikina e 4. Kaya vaqo o koya, Isireli, ni rogoci au sara vakavinaka. O Jiova na noda Kalou, e sega tale ni dua rau lewe rua kaya. O koya, o koya duadua ga. O Jiova rau sega ni lako vata kei na qito. O Jiova rau sega ni lako vata kei na vakavuravura. O Jiova, o koya o Jiova duadua ga. Ia na ka e guta tiko o Tevita ena vale ni soro ena veigauna taucoko. Kaya vaqo o koya, Turaga, na nomuni vale, o kemuni na vu ni noqu rarama. Ia na ka e ciciva tiko o koya, baleta na vanua ya e lai ciqo tiko mai kina o Tevita na rarama me vakararamataki koya, baleta na vuravura oqo na vuravura ni butobuto, na vanua e sinai kina na cakacaka ni meca, na cakacaka ni tevoro. Ni lailai na rarama e tiko vei keda, ena rawa ni lai boko ena vanua ena gauna eda sa butuka yani kina na vuravura. Ka vei koya dabe tiko, sa baci qarauna vinaka na nomu cina, sa voleka mai qo na gauna baci me levu mai kina na buto. Tevita mada ga vakataki koya e vola tiko ya, Same 119 na tikina e 105. Cici kea baleta e rogoca kina na vosa ni Kalou. Nomuni vosa, cina ki na yavaqu, rarama ki na noqu gaunisala. Laki vakatawani, vakasinaiti mai ena rarama ni Kalou. Tikina sara e 130 e lai tukuna tiko vaqo ni vakamacalataki na nomuni vosa e kauta mai na rarama. Vakararamataki kina na noqu bula. Io Jisu, lako mai o koya qai mai tukuna o koya, vola tiko o Joni, na wase 8 na tikina e 12, tukuna vaqo, o koya, o yau na rarama kei vuravura. O koya sa muri au ena sega ni lako ena butobuto. Na ka taucoko ena cakava tiko o koya, ena cakava tiko ga ena vanua ni rarama. Sega ni lai caka tiko mai ena vanua buto. Ia na vinaka ni ciciva mai na vale ni Kalou. Vei kemuni na itabagone, vei keda na turaga kei na marama, vinaka vakalevu na noda ciciva tiko mai na vale ni Kalou, baleta na vanua oqo e mai vakadeitaki kina na rarama, o koya sa mai teivaki tu ena uto ni noda bula, ia na Turaga o Jisu Karisito, koya na rarama levu kei vuravura. Da vakasausautaki Jisu mada ena mataka vinaka nikua. E tukuna tale tiko ga o koya na noqu iVakabula. O Jiova na noqu iVakabula. Kila ni lako tiko na macawa sa oti, tukuna tiko vaqo na noda veiliutaki, na nona ulutaga tiko o koya na vinaka ni Kalou. God is good. Via semata tiko ya nikua, e vinaka na vale ni Kalou. Baleta na Kalou kei na nona vale rau semati ga, baleta na Kalou o koya ni da vakasaqarai koya, o koya e tiko ga ena nona vale. Kaya vei koya dabe tiko e yasamu, e vinaka na vale ni Kalou. O koya na nona iVakabula. Na iVola Tabu e kaya ena, da kila o Tevita ni o koya e tui. O koya e tamata ivalu. Dau lako na buca ni valu, lako mai na bula ni vakadavedra. Ni lesu mai ya, e levu tale ga na ka e muri koya mai. Vosa ni tamata, lako mai na vosa ni meca, na veivakarerei, lako tu mai ya, e levu na ka e colata tu mai o koya. Dua ga na vanua e lai cegu kina o koya. Cegu o koya, cegu tiko ena vale ni soro. Cegu tiko o koya ena vale nei tamana. Cegu tiko o koya ena vale nei ta. Baleta na cava? Na vanua ya e tiko kina na nona iVakabula. Baleta kevaka e lako o koya e vuetaki mai, lako o koya na ivalu e laugasau mai, lako o koya na ivalu e mavoa mai, e dua ga na vanua e lai vakamavotaki kina, nona curumi koya yani ena vale ni soro, ena vanua e tiko kina na iserau ni Kalou. Au sega ni kila o rawa ni dabe tiko ena siga edaidai, o laugasau tiko e dua na gauna balavu. O vuetaki tiko, au sega ni kila na mataqali leqa cava ga, na mataqali gasau cava ga e lauti iko tiko ena siga edaidai. Au via kaya vei iko nikua, vale vinaka me cavuti tani kina na matanigasau oqori, na mavoa oqori, me vakamavotaki kina, ya na vale nei ta. Vakasausau mada vei Jiova. Ya na vuna e kaya kina o Tevita ena Same 103 na tikina e 3, ni o koya sa bokoca oti na noda ivalavala ca, sa vakabulai keda tale ga mai na noda tauvimate kece ga. Levu na gauna da dau via vakatotolo sara i vale ni bula. Da cici totolo ena nona iserau na Kalou. Cici totolo ena vale nei ta. Se bera ni da qai tara yani eso tale na basoga ni sala. O koya na veiliutaki kina na Yalo Tabu ni Kalou baleta ni sa tiko rawa. O koya na iserau ya, o koya na icula mai lomalagi. O koya na ivakabula mai lomalagi. Roma 10 na tikina e 13, kaya tiko vaqo na iVola Tabu. Era na bula ga o ira na tamata era sa masuta na yaca i Jiova. Na yaca i Ta. Era na bula. Ya na ka e kaya na vosa ni Kalou. Au a vakatulewataka ena dua na gauna ya meu lolo. 10 na siga. Vakamuria tiko na ka e kaya o Taniela, me 10 na siga. Talei vei au na Taniela na wase 1 na tikina e 10, qai tukuni tiko vaqo. Ena kena vakaperitania, sa tukuni mai me ratou lai kana na teveli ni tui, na kakana, lako mai na teveli ni tui, lako tale ga kina na kena waini. O Taniela vata kei iratou na lewe vaqo, o ratou sega ni dua vata kina, baleta ni ratou sa vulica tu ko na savasava ni Kalou. Na bula e vakabauti kina na Kalou, kei na noda muria na we ni yava ni Kalou. Na gauna sa lako mai kina na itukutuku ya, o koya qai lako vei nona, o koya dau vakarautaka na kakana ena vale ni tui, qai kerea o koya, ke rawa ni vukei iratou me kakua ni soli vei iratou na kakana ya vata kei na waini, koya dau vakarautaka ena teveli ni tui. Qo na nodratou kerekere, qai tukuna vaqo o koya, na kena vakaperitania tukuni tiko vaqo. Test us for 10 days. Give us, na vosa oqo qai tarai au tiko na only. Give us only vegetables to eat and water to drink. A sega ni qai volai tale me kuri, e wili kina na coffee, e wili kina na tea, e wili kina na sucu. Sega, tukuna ga koya, only vegetables and water. Sa lako tiko mai ya, sa via lai malumalumu na yagoqu na 10 na siga ya. Sa lako sara mai Radini, o vakasamataka tiko iko sa na nomu yabaki ni bula, sa dodonu mo kania, mo break mada na so na ka me rawa ni vakaukauwataki kina na yagomu. Au qai tukuna vei Radini qo, qori na ka e kaya na tamata. Qo na ka e kaya na Kalou. O gunu waidroka se o kana bele wale ga, se o waidroka, o jaina wale ga, o na sega ni mate kina. Baleta qo na ka e kaya na Kalou. Kaya vei koya e cabeti koya yasamu, sa baci vakarau mai qo na qase o Taniela. Ia na noda iVakabula. Tukuna tale tiko ga o koya, na Kalou o koya e vu ni nona kaukauwa. Na vu ni nona kaukauwa o Taniela, o Tevita, ia na Kalou. Kila dua na tiki ni Vola Tabu na Same 62, na tikina e 11. E kaya tiko vaqo o Tevita, Turaga, au a rogoca na domomuni. Au sega ni rogoca ga vakadua. E dua na kena ivakadewa e tukuna, au a rogoca vakarua. E dua tale na kena ivakadewa vakaperitania, au rogoca vakawasoma. Taro, na cava e a rogoca o Tevita? Qo na ka qai kaya o koya, au a rogoca Jiova ni o kemuni o ni a kaya sara ga mai na vu ni kaukauwa o kemuni. O kemuni na itaukei ni kaukauwa. Na ka e via kaya tiko, power belongs to you. That is what I have heard from you, Lord. Not only once, but many times. Power belongs to you. Levu na gauna da lai vaqara power mai na so tale na vanua. Na power e tu ga na vosa ni Kalou. E tu ga vua na Kalou. Baleta na Kalou o koya na vuna. O koya e taukena. O koya tu vei keda qo, ya koya e soli mai. Tu vei ira na turaga ni koro, tu vei Prime Minister, tu vei President. Tu vei keimami na italatala, tu vei kemuni na qase ni lotu, tu vei keda na iliuliu ni vuvale. Ya koya na kaukauwa soli, ia na vuna. Ya na Kalou. Vuki vei koya dabe tiko yasamu, kaya vua, kemuni, koya qori, qori e soli. Kaya vua, na vuna, dusi cake ga i cake. Vakasausau tale vua na Kalou. E bibi kina na noda bula ni dau waraka na Kalou ena veigauna taucoko. Baleta ena vanua da ciqoma mai kina na noda kaukauwa. Dua na tiki ni Vola Tabu rogo levu na Aisea 40 na tikina e 31. Ira kece ga era sa waraki Jiova, era na vakaukauwataki. Era na cabe cake me vaka na ikeli vakatabana. Era na lako ka sega ni malumalumu, era na cici ka sega ni ceguoca rawa. Ia ni da sa waraki Jiova. Ko e tukuna tiko o Tevita qo, kemuni na vu ni noqu kaukauwa. Niu sa lako lai veiqaravi, au lai cakacaka e yasana qo, tavulaki mai yasana qo, au coqai mai yasana ya, au dusi mai yasana ya. Turaga, na vanua ga au lako kina ni sa domici tani na kaukauwa e tu vei au, o yau meu yaco mada ga yani na vale nei Ta. Sega ni kila o sa dabe tiko nikua, sa rairai lutu sobu tiko na nomu ivakatagedegede se na level ni kaukauwa. Kua ni leqa. Kua na vakatawani keda na Kalou ena siga vinaka edaidai. Ia na vuna dau, ni sa vakila tu o Tevita na kaukauwa oqo, o koya e tukuni tiko na, ni da wilika tiko mai na tikina e 1 ya ki na tikina e 3. Sega ni qai rere o koya. Se vakacava? Na gauna e curu mai kina e tuba o koya, sa tu vinaka sara tu ga na kaukauwa. Vaka ga na ka kaya o Kelepi vei Josua. Na gauna ratou sa takoso kina na vanua yalataki, na vanua dave kina na wai ni sucu kei na oni. Vuki o koya na gauna sa lako tiko kina na wase vanua. Sa kaya o koya, Josua, kemuni oni sa kila vinaka. Na gauna tou qai biubiu mai kina mai Ijipita, o yau se yabaki 40 beka se 45. Ia tou sa lako mai qo, sa oti qo e 40 na yabaki, tou sa curuma mai qo na vanua e dave kina na wai ni sucu vata kei na oni. Sa qai vuki o koya qai kaya, Josua, ke ra digitaka tiko ira qo na vanua tautauvata, na vanua rawarawa. Rogoca qo, Josua, ko na 40 na yabaki sa oti, na fitia se tiko vinaka sara ga qo. Qai kaciva o koya na ulunivanua. Solia vei au na ulunivanua ya. Kila na ka da dau vakacuva ulu kina ni lako mai eso na ka, na icolacola, lako mai na koro, se lako mai na matanitu, se lako mai na lotu. Eda sa complain tiko, sa sereka tiko ya ni o sa no power tiko. Tavi koya dabe tiko yasamu, kaya vua, sa rauta mada na no power. Ni o sa kila ga o sa no power, lai charge sara na betiri i vale nei Ta, tiko kina na kaukauwa. Dua tale e tukuna tiko vaqo o koya na tikina e 5 vata kei na tikina e 6. Tukuna tiko vaqo o koya, na vu ni noqu reki, na vuna au lagasere kina, na vuna au kaikaila kina ena marau, ena domo i levu. Baleta na cava? Au lako ena vale ya, niu via kaila, tukuni, ai, galu. Niu via tu cake meu vakavinavinaka, dabe, sega ni koya oqori na ka dau caka i ke. Kaya vaqo o Te, io, sa rauti kemudou tiko ga na vale qori, au sa lako ga na vale nei Ta. Baleta na vanua ya lai tasere kina na wa ni vakavinavinaka, na wa ni kaikaila. Laveti kina na Kalou me vakacerecerei kina na Kalou. Levu na gauna sa dau lako mai kina na vakavinavinaka. Io, oti qai vaka mo cakava tu ga va, io. So da vinakata me da rairai vinaka. Ia ni da via vinakata me da cakava me rairai vinaka, rairai ca sara tu ga vua na Kalou. Cakava yani ko na ka e vinaka vua na Kalou. Baleta rogoca oqo, ena Same 22 na tikina e 3, tukuna tiko vaqo, na Kalou o koya, dua na ka na noda domona tu o koya. Na nodra vakavinavinaka o ira na luvena. Ni lako na vakavinavinaka, o meke, o lade, o kaila, ko tukuni tiko oqo na ivola ni Same. Au kaila na kaikaila ni mamarau. Ena domaqu mai cake, au tabaka na sere ni vakavinavinaka. Same 22 na tikina e 3. E a biuta sara ga mai o Jiova. O Ta e biubiu sara ga mai me mai veisiko. Qai lako mai o koya qai bulia, e kauta vata tiko mai na nona idabedabe. Vakatokai tiko na vosa vakaperitania na throne. God loves to enthrone himself in the praises of his saints. Vinakata sara ga o koya me lako mai qai dabe. Kevaka mada ga o vakila se sega ni vakila ni tiko na Kalou ena gauna ni vakavinavinaka, rauti keda vakavinaka na ka e kaya na Kalou. Ni da vakavinavinaka, e siro mai o koya. Ni sa siro mai o koya, kauta mai na noda isau ni vakatataro, na iwali ni noda leqa. E sotava na noda gagadre. Sa rauta me kaya tiko o Tevita, vola tale tiko na Same 37 na tikina e 4. Au na rekitaki Jiova, ia o koya ena qai sotava na gagadre ni yaloqu. Raica ni o lomabibi tu mai, o laugasau tu mai, ni dau lako me da mai vakavinavinakataka na Kalou. Kevaka o na sega ni cakava kina e dua na ka, na icolacola ya iko na cola lesu tale. Ya na inaki ni noda lako mai na vale nei Ta, koya e kaya tiko oqo o Tevita, au lako mai ke baleta o koya na noqu iVakabula. Au mai vakavinavinakataki koya baleta sa rui tarabi na icolacola. Sa vavaku e vakaitamera na mosi, na veivosataki, na ka taucoko e tu oqo, e rauti au ga vakavinaka na vale nei Ta. Sau tale mada vua na Kalou. Tikina e 7 ki na tikina e 9. Talevi au na tikina e 8, ni rogoca oqo. Au wilika mada na kena vakaperitania, tukuni tiko oqo. My heart has heard you say, "Come and talk with me." And my heart responds, "Lord, Daddy, I am coming." E sa rui vinaka kina vei Tevita na lako ena vale nei Jiova, baleta oqo na vale e rau dau bose kina vakaveitamani. Na ka e sega ni rawa ni kaya o Te mai vei watina, na ka e sega ni rawa ni kaya vei iratou na nona turaga ni valu, na ka e sega ni rawa ni kaya vei iratou na nona dauniveiqaravi, na ka taucoko ya, cola mai o koya. E curumaki koya yani ena nona iserau me rau mai veitalanoa vata kei Ta. Kila ga ni da sa veitalanoa na veitamani, sega ni dua na ka e qai vunitaki. Au vakavinavinaka. Na Turaga o Jisu, o koya na mataka lailai dau digitaka me dau lako rau lai veitalanoa kina vata kei na nona Ta. Marika 1 na tikina e 35. Ia ni sa mataka caca, sa curu yani ki tautuba ko koya, lako ena dua na yasana lala me rau lai veitalanoa kina vata kei Ta. Luke 6 na tikina e 12, na tikina e 13. Kaya tiko vaqo na iVola Tabu: Lako koya ena ulunivanua, masu o koya ena bogi taucoko ka sigavaka. He prayed the whole night until daybreak. He discussed with his daddy the whole night. E rau veitalanoa, e rau veidredrevaki, ena ka taucoko e sova yani vua. Qai tatara tiko mai na liga i tamana me vaka qai yaloqaqataki koya tiko. Luvequ, cakava qo. Luvequ, muria qo. Lako mai na vosa ni veivakasalataki, sega na vosa ni veivakamavoataki. Aleluya. Tikina e 14. Tikina e 10. Kevaka ena biuti au na tamaqu kei na tinaqu, ena keveti au cake tiko ga na liga i Jiova. Koya lako mai kina na vosa ni veivakataudeitaki ni tamada. Na cava e vinaka kina na lako na vale ni ta? Lako mai kina na vosa ni veivakadeitaki. Lako mai kina na vosa ni veivakayaloqaqataki. Au nanuma na ka e kaya na Aisea 49 na tikina e 15. E dua li na yalewa me na guilecava na luvena sa sucu, se na lewe ni ketena dina? E kaya tiko vaqo na parofita, io, ena guilecava beka. Io, o yau o Jiova na tamamu, o yau na sega sara ni guilecavi iko. Rawa ni tiko ena siga vinaka nikua. Rawa ni tiko tale ga vei kemuni na vakarorogo tiko mai na veiyasai vuravura edaidai. Rawa ni dabe kaya tu nikua na nomu mavoa, na nomu laugasau. Rawa ni o dabe kaya tu nikua na vavaku, na vakaitamera ni ka o cola galugalu tu nikua. Ena nomu loma ni vale beka, na nomu vanua ni cakacaka, se na vanua cava ga, na nomu mataqali, na nomu yavusa, levu na ka ra sa beitaki iko kina, sa vaka o sa raici iko sobu kina. Rogoca nikua na itukutuku vinaka vei iko, vei keimami tale ga ena siga nikua, nikua na siga ni noda lesu tale i vale. Na vale nei Ta. Baleta na vanua ya e kune kina na loloma dina vakatama. Au vakavinavinakataka na iVola Tabu. Kila na tiki ni iVola Tabu rogo levu da dau rogoca vakavuqa. Joni 3 na tikina e 16. Ni sa lomani ira na kai vuravura vaka oqo na Kalou solia kina na Luvena e dua bau ga, sa vakatubura, me ra kakua ni rusa ko ira vakayadua ga era sa vakabauti koya, me ra rawata ga na bula tawamudu. Na wase 15, ena tikina e 13, kaya vaqo o koya, sa sega na nona loloma e dua na tamata me cecere cake mai na mataqali loloma oqo. Ia, me dua me solia na nona bula me lai bula tale kina na tani, me vakuwai koya. Ia ko na ka e gadreva tiko o Tevita, baleta ni lai tukuna vei koya oqo, o koya e sega ni vukei koya. Me solia mai na ka e dodonu me bula kina o koya e lai tukuna vua, me lai kere veivuke vua. O koya e lako ga vei nona ta, baleta e kila tiko na isau ni nona vakatataro, na nona vukei, e tiko ga na vale nei Ta. E vinaka na vale ni Kalou. Ia na vuna kaya kina o Paula vei ira mai Roma, ni Turaga o Jisu, ni da se valavala ca tu ga, sa mai mate rawa o koya ena vukuda. Ia na loloma. Ia na ka e vakila o Tevita ena veisiga yadua ni nona bula. Ena imatai ni Joni na wase 4 na tikina e 19, kaya tiko vaqo na iVola Tabu, eda sa lomani koya baleta sa taumada na nona loloma vei keda. Sa liu sara na nona loloma. 2000 vakacaca na yabaki sa oti, a rube kina o Jisu ena kauveilatai. O kedaru oqo se qai so e 30 vakacaca na yabaki, 20 vakacaca na yabaki, e so qai vica tiko ga na yabaki oqo na nona soli bula. Qai vakilai koya, qai lako yani o koya me qai lai vulica na dina kei na rarama ni vanua eda sa mai tu kina ena bula e vesuki keda kina na vuravura, me qai rai yani ko na vanua e dodonu me lai mate kina e dua sa rube tiko mai kina. Ia na Turaga o Jisu Karisito. Ia ko na ka e ciciva tiko o Tevita ena vale nei tamana. Vakasausautaka tale mada na Kalou ena siga vinaka edaidai. Au na vakalekalekataka nikua. Raici Tevita ena tikina e va oqo, me qai lai kaya tiko mai o koya, o yau e dua bulu ga na ka au sa saga tiko oqo, au kerea vei Jiova, au kerea vei tamaqu. O yau meu sa lai tiko ga ena nona vale ena veisiga kece ga ni noqu bula. Ia na ka e kaya o Tevita. Tiko na vale vinaka e tara me itikotiko ni veiliutaki, na vale ni tui. Tiko kina na ka taucoko, na kakana, ka taucoko ya. Sega ga ni manati koya. Lako koya, Ena dua tale na vale qo, lai tovolea na draki ya, sega ga ni manati koya. Lako beka ena vuravura, lai yaco kina o koya me lai vakacalaka sara. Lai lasa vata kei na wati Uraia. Lai tovolea o koya na bula ya, sega ga ni vinaka sara. Sa lai tovolea taucoko mai ya, qai lako tiko ga na nona vakanananu. E duatani ga na taste e tiko ena vale nei ta. Koya toqa kina na ivola oqo, ya na nona itutu vakagone. Ia o koya e tama, e kila na cava na veiqaravi vei ira na luvena, vei ira tale ga na udolu se na milioni e qaravi ira mai Isireli. Ia ni sa lai yacova o koya e dua na itutu sa sega ni qai rawa ni vukei koya, qai lako na nona vakanananu o koya. Sa tara na nona itutu vakagone me sa raici nona ta. Ta, e sega tale ni dua na vale tu ena ruku ni matanisiga oqo me tautauvata ga kei na nomuni vale. Ia e dua na ka sa gagadre tu kina na dreke ni yaloqu nikua, e a vola tiko kina na tikina e 4, e dua bulu ga na ka. Sega ena rara ni qito. Sega na dua tani tale na vale, meu sa tiko ga ena vale nei tamaqu. Au vakasamataka na itukutuku ya. Dua na statement eda dau rogoca tiko vakalevu. There is no place like home. There is no place like home. Da kila vakavinaka na italanoa ni gone cidroi. O koya e dua na ka cala a cakava o koya, me sa lai kerea tu na nona ivotavota, me sa vakasaqara na bula e rawa ni bula kina. Solia vakavinaka mai o tamana. Raica e dua na tama dina ni dua na vuvale. Sereka mai o koya na iyau ya, sereka sara tu ga mai na ivakarau ni yalovinaka. Kei luvequ, a koya oqo, ka o ni kerea oqo. A qai kila, kila na marau vakavuravura. Lako o koya, matai ni vale, vale ni danisi. Tovolea na kena ka taucoko i kea, sega ni rauti koya. Lako o koya na vanua ni bameti. Tovolea na bula i kea, sega ni manati koya. Qai lako tu na bula vakacauravou. Rau lai lasa beka vata kei na dua na gone yalewa. Se bera tu na vakamau. Lai tovolea na vale ya, sa lai ca ga mai. Kavoro beka mai na vuvale. Sa sega ni qai manati koya. Na iotioti ni vale, lai tovolea sara o koya na nodra vale na vuaka. Sa lai tu mai ena vale ni vuaka. A qai raica o koya na veivalevale lako curuma taucoko mai ya. Sa qai lesu na nona vakanananu. There is no place like home. Au na ia, au na lesu tale vei tamaqu, baleta vei na vale nei tamaqu vini tu kina na ka taucoko, na kakana era kana e vo. Na isulu, na ka taucoko e vinakata na tamata, e tu ga mai na vale nei ta. Qai biuta mai o koya na iotioti ni vale, na vale lolovira duadua. Na vale nodra era vavaletaki kina na vuaka. Kania na kedra kakana, bula vata kei ira. Qai kaya o koya, au na lesu tale vei tamaqu. Raica na itukutuku ni lesu oqo. E sereka sara tu ga na itukutuku ni veiciqomi ena vale nei ta. A kila vakalekalekataki na italanoa. E a cudru o koya e qase vua. Vosa taucoko e cavuta. Sa qai kaya na tama ni gone, luvequ, raica o kedaru, daru tu vata tu ga ena veisiga. Na ka taucoko e tu qo, ko sa kilai tu ga sa nomu, ko sa kilai tu ga sa nomu. Io, na tacimu qo, o koya a lako tu. Sa yali, sa qai mai kune qo. Sa mate, nikua sa qai bula tale mai. Ia na ivakarau ni yalo me tiko vei keda na tama. Vei keda na siga nikua, na tama vata kei na tina. Nikua levu na mavoa sa yaco tu na veivale, na noda veivuvale nikua, sega ni qai yaco mai tuba. Sa yaco sara tiko ga ena loma ni vale. Raica mada ya, me lesu yani na gone qo. Sega ni qai tau mai, gone lialia. Na cava sa qai mai cakava tu qo? Sa oti mai na ilavo, qai via kilai tamamu mai. Lako sara vei ira na nomu ilala. Ia na vosa sa tau tu na siga edaidai. Levu na mavoa e yaco tu nikua ena loma ni vale. Vei ira na luveda era mavoa wale ga. Baleta sa yali na yalo vakatama, na loloma vakatina ena loma ni vuvale. Vosa tiko o ira na italatala qase na gauna ni nodra tu vakaitutu ena primary school. Qai dua na taro taroga tiko o koya vei keimami taucoko, vei keda taucoko na itubutubu, qai kaya vaqo o koya: Na iotioti ni vosa cava au dau cavuta vua na luvemu ni biubiu mai me lako i koronivuli? Na cava tale ga na iotioti, na imatai ni vosa o dau cavuta ni sa basika mai na luvemu ni sa lesu tale mai vale? Nikua sa levu na vaqara cala. Ra cakava eso na ka ra qai moce tiko vaqo, sa tatuni. Yadra, sa sega ni gauna ni moce. Curu i tautuba. Sega ni rawa ni da bau lako mada ga. Yadra vinaka luvequ. Na cava o a bera tu mai kina? Veisautaka. Baleta ko tukuna tiko talatala qase, na vanua na lai vakatakilai kina na vinaka ni Kalou ka vunautaka tiko na macawa sa oti. E dua na noda bulataka na savasava. Na kena ikarua na noda bula vakadodonu, na kena ikatolu na noda sereka na Kalou o koya na dauloloma. Meda veilomani kina, da lomani ira na luveda, lomani ira na makubuda, da lomani ira na watida. Nikua sa levu na gone era qai lai yaco mera lai tini na bati ni gaunisala, era lai lave kateni. Baleta na cava? Ni a sega tu ga ni dua na vosa vinaka e tau mai vale, mai vei ta vata kei na. So na gone yalewa nikua era sa lai bukete i sala. Baleta na cava? Ni a sega na vosa vinaka, vosa matau, vosa ni loloma, vosa vakata, vosa vakana. Kevaka mada ga e cala, koya mada ga na gone qo ka tini sara tu ena bai ni vuaka. Lesu mai o koya, na iboi ca ya e se lako ga yani o tamana me mokoti koya. Dou mokuta mai qo, dou vakamatea mai qo. Meda kana vata kina, kauta mai na ivava, kauta mai na mama. Vakaderema vua. Baleta o koya lako tu, sa yali, sa qai kune tale. Sa mate, sa qai bula tale. Ko na loloma vakatama ya, baleta na vuvale, ya na ka e dau gadreva kina o Tevita me lako ena vale i Jiova. Vei keda na vakawati ena siga edaidai, vosa cava da dau cavuta vei ira na watida? Eda turaga se da marama, bera tiko mai na keda isa. So na gauna se tu tiko mai i gaunisala, na cava o berataka tu mai? Sa levu ga na nomu veilakoyaki. O lai cakava qo, o lai cakava qo. Sega na nodatou gauna vakavuvale. Gone, vakacava meda bau lako mada ga mai, isa watiqu? O a bera tu mai na vuku ni cava? O a tiko mai vei? De dua na isau ni taro vinaka na vanua e tiko kina. Ia e dodonu me vaya o keda, me maroroi kina na bula ni vuvale. Au a tukuna tiko vei Radini, raica o keda na tamata sa kauti ira mai na Kalou vei keda ena loma ni cell, ena loma ni zone, ena noda vuvale. Ia e kauti ira mai na Kalou so that you can manifest the goodness of God in you. Koya tukuna tiko talatala qase, sereke mai ena vinaka. Au a qai veiwasei tiko vata kei Radini, au qai tukuna tiko vaqo, nikua e levu na luveda, cauravou, na goneyalewa, era qai biubiu i vale. Ra qai vakataroga, e tu i vei o ka, tu i vei o ka. Baleta au vosa tiko qo, this is from my experience. Qaravi ira tiko na gone mai koronivuli. O ira na kalasi cake, levu ra qai lako mai, au lai tarogi ira, counsel-taki ira. Se bera niu masulaki ira, lako tu na veitagi cake. Baleta na cava? Tarogi ira vaqo, tukuna vaqo, talatala, o yau, au qai yadra ga mai na moce na mataka lailai. Sa sega ni qai dua na vosa vinaka sa tau mai vale. Au lako tu i koronivuli, e mavoa tu na yaloqu. Au qai yaco tale yani i koronivuli, lai vosa mai na qasenivuli. E raica ga o koya na noqu cala, sega ni kila na cava e nunu tu ena vu ni yaloqu na ka au sotava mai vale. E so na gone nikua da qai vakatara, na cava o bera tiko mai kina na lesu mai koronivuli? Baleta o koya sa rerevaka tu na nona vale. Baleta ni na kila tiko na baci yaca ni qo rua, tolu, va. Sa lako mai. Vei keda mada ga na vakawati. Kei vei kemuni na marama, se lako tu ga mai o ta, nikua levu na ta sa biubiu sa lako. Baleta na cava? O na sa dau lako tu ga na cudru, na cudru, na cudru. Sega mada ga ni dua na vosa matau me tau. Se vei o dua na na, e lako tu o koya, sega ni qai basika tiko mai. Baleta o na sa rere na yaco mai vale. Raica o Te, tukuna o koya, Turaga, o yau, e vinaka ga vei au na nomuni vale. Ia na vuna kaya kina o koya, Turaga, au a reki ni ra kaya vei au, tou mai lako ena vale nei Ta. Baleta na cava? Au vakila kina na loloma, au vakila kina na keveti, au vakila kina na maroroi, au vosa vinakataki, ke au cala mada ga, e vakavulici au vakadodonu na Tamaqu. Ia na leqa levu sa tu tale ga nikua, sega ni tu ga mai vuravura, sa tu tale tu ga ena loma ni lotu ena siga edaidai. Era qai cici mai me ra mai vunita, me ra cici mai me ra vinakata me ra mai bula ena loma ni lotu. Era kila tu qo na vanua e vunautaki kina na vosa ni Kalou, qo na vanua e sinai kina na loloma. Qai dua ga na nodra veicalati lailai, qai bale lai ga da sa raici ira sa yali tale na loma ni cell, sa yali tale na loma ni Zoom. Noqu masu nikua ni na veivuke na Kalou vei keda. Noqu masu nikua, Ta, me vakasirova na yalo ni loloma vakatama na Kalou ena noda bula. Vei keda na qase ni lotu, vei keimami tale ga na italatala, vei kemuni na nau, vei kemuni na dauniveisusu, tama vata kei na tina, veisautaka na noda itukutuku vei ira o ira na luveda. Vei keda na tama, da veisautaka na noda itukutuku vei ira na watida. Vei kemuni tale ga na wati keimami. Levu na gauna ra sa rogo tu ga o ira qo sa via kacabote ga, sa lako yani. Sega ni qai kauwaitaki ira ni ra varogo tu na tamata, sa lako yani. Dua, rua, tolu, va. O sega ni kila na draki cava a sotava tu mai o ta ena vanua o susugi mai kina. Sega ni kila na draki cava a sotava tu mai o na ena vanua o susugi mai kina. Da sega ni qai mai veivuke, da sa mai vakuria na mavoa. Jiova. Vei au e dua bau ga na ka au sa segata tu qo. Ia au na sa tiko ga ena nomuni vale ena veisiga kece ga ni noqu bula. Baleta niu cala mada ga, au vosa vinakataki, au vakasalataki, au maroroi, au taqomaki, au vakayaloqaqataki. Ena siga edaidai au sega ni kila na cava da lako curuma tu ena siga nikua. O rawa ni dabe tiko nikua, vakila tu na mavoa, na druka ena veika lako curuma na noda bula. Sa vakila ni sa veisau na nomu itovo, a se dau vinaka e liu. Sa lako na vosa kaukauwa, na vosa ni cudru. O keda na isosomi ni Kalou ena loma ni noda matavuvale. Na isosomi ni Kalou ena loma ni noda cell. Na isosomi ni Kalou ena loma ni noda zone. Na isosomi ni Kalou ena loma ni mataqali, ena loma ni noda itikotiko. Qo meda lako mai, meda mai ciqoma e dua na dina kau vakabauta nikua. Ni da na lesu, lai tekivu tale mai vale. Ia meda sa lesu mada vua na Kalou ena siga vinaka edaidai. Kerei kemudou na matasere, da tu cake vata mada ga. Siga vinaka nikua. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, ena siga edaidai. Na ka au wasea tiko nikua rawa ni lako curuma sara tu ga na nomu bula. Dua ga na kena iwali. Liu mada ga na nomu vakasaqarai Ta, na nomu vale dina. Ena qai vakavinakataka o koya na nona vale o koya, na nona vale o koya, na nomu bula vata kei na noqu bula. Da lako mai nikua. Ke sa tiko na nomu gagadre, a cauravou kei na goneyalewa, ke tu nikua, o rogoca tu ga eso na vosa taubaleca na veigauna taucoko. Sega ni qai dua na vosa vinaka. Tau mai vale, cauravou kei na goneyalewa. Kau tiko mai na icabocabo ni soro nikua, kaya ga vua na Kalou, Turaga, o yau gadrevi kemuni. Laga tale mada na itale ni sere ya ena siga edaidai. Sere dou sa vakarautaka na matasere. Da tu cake vata tiko ga ena mataka ni siga vinaka nikua. Ke o kila ga ni vosa vei iko na Kalou ena mataka oqo, vakalala na nomu idabedabe. Siro sobu mai, waraki iko o Jiova ena siga edaidai me vaka na nona wawa. tama ni gone ya. Au vakila tu qo, dua na ka na levu ni mavoa sa tu qo. Haleluya. Turaga, Turaga, au sa gadrevi kemuni edai, mo ni vakasinaiti au ena nomuni lumu talei, mo ni ceguvi au, ka talevi au. Na utu ni noqu bula nikua. Kakua ni vakacalakataka na gauna oqo. Kakua ni vakatara mo kauta lesu tale na mavoa oqori. O tiko e ke dua na tina, e vica na tina, levu na gauna dau vakararawataki mai vale. Kemuni tale ga na tama, vica vei kemuni o ni tiko oqo, sa dau rere na tiko mai vale baleta na levu ni vosa. Kemuni tale ga na cauravou, na gone yalewa, ni tiko nikua, o ni sega ni dau vakaraitaka mai. Levu na gauna ni lako na vanua ni lako kina, o ni lai dredre, o ni kaikaila, e sega tiko ni kilai na ka e nunu tu qori. Qori na mavoa. Laga tale na itala ni sere oqo, o iko gadreva na iserau, na ilumu ena vale nei Ta. Siro mai, vagalalataka mai na nomu inaki. Io Turaga, Turaga, Turaga Jisu. Au sa gadrevi kemuni edai, mo ni vakasinaiti au ena nomuni ilumu talei, mo ni ceguvi au veimasulaki. Vei kemuni na dabe tiko oqo, tu cake tiko oqo na iserau ni Kalou. Kakua ni vakatotolotaka na ka e via cakava na Kalou ena nomu bula. Ke o via duri tiko, ke o via tu cake tiko, marautaka tiko mada ga, sevata tiko mada ga kei na Tamamu vakayalo ena nomu dabe tiko oqo ena nona iserau na Kalou. Na Kalou e vinakata o koya me cakava e levu na ka ena nomu bula ena siga nidai. Aleluya. Vei kemuni o ni tiko ena siga levu edaidai, se bera vakadua ni dua na gauna o ni se bau vakaio kina vei Jisu me mai nomu Turaga ka nomu iVakabula. Koya ga oqo, koya na iwali ni leqa kece ga. O koya, o koya, koya kaci ni veisureti tiko nikua. Ena Maciu 11 na tikina e 28, meda lako mai vei koya. Keda vakayadua eda colata na icolacola bibi, eda sa oca mai na siga nikua. Matai ni Pita 5 na tikina e 7. O koya mo dou qai biuta vei koya na nomudou lomaocaoca kece ga, ni sa dau nanumi kemudou ko koya. Ena rawa duadua ga ya kevaka eda vakaio rawa vei Jisu me mai noda Turaga ka noda iVakabula. Ena siga edaidai, au via sureti iko ena siga nikua, ni bera ni qai suka na soqoni ena siga edaidai, cakava rawa e dua na vakatulewa mo mai vakaio rawa vei Jisu ena siga levu nikua. Vei kemuni tale beka ga o ni vakila ni sa levu na ka o ni sa vakacalakataka, levu tale ga na ka o ni sa vakayalia. Sega ni vakacalaka na nomu lako mai ena siga edaidai. Vei kemuni tale ga na vakarorogo tiko mai, kona vava ni vuravura oqo, na vanua ni semati tiko mai kina, vanua oqo dabe kina, vakabauta na Kalou kei na veimasulaki ena lako yani ena itikotiko ni lotu ena World Harvest Centre ena siga edaidai. Vei kemuni taucoko ni vinakata mo ni sa vakaio vei Jisu ena mataka nikua. Ni laga tale na itale ni sere oqo vata kei kemuni taucoko ni sa kila ni sa mamaca mai na bula, vakacalakataki e vuqa na ka. Ni laga na itale ni sere oqo, biuta mai na vanua tu cake tiko kina, au vinakata meu na mai masu vata kei kemuni ena siga edaidai. Ni ra se marautaka tiko ga na veitalevi ni Kalou o ira na tiko oqo ena icabocabo ni soro. Kerei iratou na matasere, laga tale mada e dua na itale ni sere. Biuta mai na vanua o duri tiko kina ena siga nikua. Haleluya. Kakua ni o madua. Sega ni vakabulai iko o koya e duri tiko e yasamu. Lako sara mai vakadodonu i cake oqo. Mai raica e dua na vanua galala. Masulaki ena siga edaidai. Jesus. Sotavi au niu vakasaqaqara na iwali ni leqa kece ga. Jisu, Jisu, Jesus. Me noqu Jisu, me noqu. Sotavi au niu vakasaqaqara na iwali ni leqa kece ga. Jisu me noqu, Jisu me noqu, Jisu me noqu. Sotavi au, sotavi au niu vakasaqaqara na iwali ni leqa kece ga. Drau sobu mada ga. Boro na noda masu ni vakavinavinaka. Turaga, vinaka vakalevu sara na nomuni veisiko kei na nomuni veitalevi ena neimami bula ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou, baleta keimami vakabauti kemuni. Na tatara ni ligamuni, na toso ni Yalomuni, na Yalo Tabu ni Kalou. O ni sa tara kina na nodra bula o ira taucoko na luvemuni era digitaka me ra cavuikalawa mai ena siga edaidai. Baleta keimami sega ni kila, o ni kila duadua ga na neimami Kalou. Vinaka vakalevu ni ra na lesu nikua, keimami sa vakabauta ra sa lesu na galala, lesu na sereki, lako vata kei ira na Kalou na nomuni veivakalougatataki, na nomuni vakacegu ena siga vinaka nikua. E keimami yadudua sara na Kalou, lewe ni soqosoqo lotu ena siga edaidai, vei ira tale ga na vakarorogo tiko mai na Kalou. Vinaka vakalevu o ira na sa ciqoma na nodra vakabulai ena siga nikua. Vinaka vakalevu na nodra sa ciqoma na nodra sa vakamavotaki ena siga nikua mai na we ni mavoa taucoko era mavoa tiko kina. Keimami sa ciqoma na vakavinavinaka, Turaga, na nodra bula na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, kei ira na lalai, o ira na ta, o ira na na, o ira na dauniveisusu. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou ena siga nikua ni keimami na lesu, keimami sa na vakasinaiti na Kalou ena loloma dina ko e lako mai vei kemuni, me keimami lai rokataka. Tekivu sara ga na neimami loma ni vuvale, sa qai lako yani na Kalou ena cell, ena zone, soqosoqo lotu, neimami tokatoka, neimami mataqali, na neimami yavusa, vanua cava ga o ni na kauti keimami kina, keimami sa na lai vakatakila na Kalou na loloma oqo, me rawa ni levu me ra mai kila na loloma oqo, ka ra vakaio tale ga vei kemuni. Vinaka vakalevu sara na Kalou na siga vinaka edaidai. Keimami sa kerea na nomuni loloma levu na neimami Kalou, na loloma i Jisu Karisito na Luvemuni, na vakacegu, na dauniveituberi matata savasava ni Yalomuni na Yalo Tabu, me sa vakaceguya tiko na neimami bula na siga nikua, siga ni mataka, veigauna taucoko ni neimami bula, o ni kila duadua ga na Kalou ni sevo. Keimami kerea Turaga me kakua, me kakua, io, me kakua sara ga ni mudu. Emeni, emeni, emeni. Lululu mada ga vua e dua, solia mada vua e dua na vosa ni veivakalougatataki. Vinaka vakalevu sara na yaco mai na siga edaidai. Ra